Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lomba mancing ikan bawal bro ya, yang ada di Ngawi ya, di Embung Seki bro ya. Ini dengan total ikan bawal 4 kuintal bro ya. Ini teman-teman pada short track semua, rame short track bro. Bro tani mantap bro. Ini bro, teman-teman bro, tuh ya, tuh ada yang sutra bro ya. Iya sih. Oke bro, oh iya bro ya, jangan lupa ya yang belum subscribe, tekan tombol subscribe, like dan share ke teman-teman anda, ke grup WA, grup Facebook ya bro ya, agar teman-teman anda tahu ya bro ya, asiknya mancing bro ya. Dan jangan lupa tekan tombol loncengnya bro, agar anda tidak ketinggalan dengan konten-konten saya selanjutnya bro ya. Tuh teman-temannya ramai banget bro ya, pesertanya bro. Tuh. Di sini cuacanya panas banget bro, pada pakai payung semua. Oke bro, selamat menonton ya bro ya. Oke. Anjir. Kira tolak. Ya, mantap. Ih, kamu hilang. Cok hilang tuh. Hilang itu. Ini enggak ganas. Pur. Dan kotor. Kira melumpuk baru. Tenan kan. Tuh.
Kalau ini Pak. Nih. Jedet. Kalau kambal gendeng Pak. Nggih. Ini tak oleh.
Disasar, Pak. Disasar. Betul nih. Nyampel. Betul betul. Karena langsung nabrak. Duh, timbang duh. Ini ya? Nanti kan? Nanti ya? Tangannya ngambang. Eh? Senarku ngambang. Cul. Lo, tuh culi. Gue dulanan. Jabel, dot, dot, ngelaan. Wang sing. Apa jadi mana? Jadi mana Sasa? Gelas. Nó stay dendam, stay nggak makan nih, jur. Saya gelita. Seliper. Kat, cacing nih. Kap. Ngomong cái payung ye. Ye đã ngomong. Itu. Kasut. Belum lo tanganmu belum lo ya. Ini tadi korban.